The worst experience kwanyorete korwa eshongero keke. Mbona unacheka kwani ilikuwa ilikuwa inakaaje? Enaigete aria, Ehe. ngatebigwa ng'a Mike eye nabo otanyenyorere ere. Ase inche abasani baria bare abanene ake barenge abange, Ehe. bono intwe togokina ribaga etwasunere iga, Ehe. by the way egento eke gekandoma sana ng'inyorete. Ehe. Gwatete ng'a emic ere nabo orache onyegere na amaiso. Nkagechigwa sana naende tari kong'akana barenge banto baria inche bieka nare gotera iga ng'igwe buya ng'a naterire. Hiyo kitu ilikufunza nini kama msanii? Egento ekio ekiansometie ng'a Ehe. sometimes ebinto nabo bigohappen. Ehe. Nagecheti gonkaenda lakini bado abanto baria bangecheti Ehe. na abasani bane bono iga. Ehe. Bono na yaani egento tu nalaneti nkerina, Ehe. sometimes ebinto nabo bigohappen, Ehe. ntori konyara gozuia bitango kobiachire, Ehe. tokoremereria. Na.